Light rwdi ta. ওই, উপরে, ওই দেখো। ওই দেখো, ওই মানে উপরে, হ, হ। Mane, nwng oro tamo kwmaui nwng oro media rokno eba kokthum thumnai rokno ringna nangkha? Ani uko Khowai Chongmani petrol pump o aro thok daui pocket ni rang tikhlaiwi, haikhe bono pass bank khe sakao beraui, ungkulukni thok damani sakao beraui, haikhe thok daui phai paikha, hingkha khe yango train station oro Tirisani train station o thok dana aro rwui yango phaikha hingkha khe borok nana hinwi phai borok hingkha khe lama o de kwlaikha na, turning o rogo de kwlaikha kunu sai manliya, aro tongo Aadhaar card tongo, PAN card tongo, voter card tongo, joto all document mane license soho ATM soho jotono pura all document tongo, rang tongo 1000 aro. Nini wallet kwma kha ta? Ni wallet kwmai thangkha. Bo petrol pump petrol dai phaimani? Ni petrol pump aro thok dakha. Thok daui yango train station. Pump petrol dai phaimani? Ni petrol pump aro thok dakha. Thok daui yango train station o yango borok nana phaimani ang Tirisa o ta. Hingkha hingkhe aro teisa log logi thangphikha maliya. Mane borok kwma kha, amo kunu sai maliya. Obono ang koina muchungo. Je manai bono ang rwnai. Je wngmani 2000 ba 3000 ba 5000 phano ang nangkhe rwnai, ani document phano ma khe wngo ang. Mane khe je nini tabuk wallet kwma mani, nini wallet o document rok tongo? Tongo, joto. PAN card, Aadhaar card, insurance. Original mang, original, original mang. Original mang. License ho, nini gari ni registration ho, joto tongo. Hingkhe nwng tabuk lukurokno kok kwchana muchungmani khe je manaino nwng nini je chukmani rwnai. Tobu nini document phano rwdi hinwi. Jotono rwnai. Abono ani document phan manthang ang, rang najak phano kunu wngjakya mane. Nwng teisa thangwi le swngwi de naikha je? Swngwi naikha petrol pump o khe maliya hinwi sao. Naikha je? Swngwi naikha petrol pump o khe maliya hinwi sao. Hai hinwi sao ta. Hingkhe nwng gana gini rok le swngwi naikha je aro lama rogo? Aro information rwkha, aro club o kaisa aro club rok no saka borok number rikha deka borok sao. Mankha hingkhe call khaino bui phano je kono mankha ang nono call khaino hinwi borok bo aro saka ang bo aro saikha jotono saikha. Nini mung? Ani mung Sukesh Debbarma. Nwng boroni phaimani? Ang eko Tuiduni phaimani. Tuiduni phai eko borok nana hinwi phaima ta amo samoni borok phai tongo masa TSR. Bono call khaijak khe bono nana hinwi phaimani ang oro tak train station oro Tirisani train station ta. Omo hai wngkha gotna tak sari bono. No, hambai.